Shalom, juah-juah man banta kerina. Pengarapen kami, kam kerina kekelengen kami ngawani perpulungen GBKP, khususna GBKP Runggun Kandis, lit kami bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Jumpa ka kita i bas kebaktin PJJ-nta, min gia enda tetap silakoken alu metode ibadah online, silakoken enda kebaktinta i rumahta sekalak-sekalak. Tetap semangat si kelengi Tuhan, ertoto pe kita man Tuhan Dibata, gelahna seh paksana dingen alu pengarapen lanai ndekahsa, virus corona enda pe banci lawes arah negerinta enda nari, jenari banci kita ersurak, ersembah muji Tuhan i rumahna si badia, dingen tetap ka pe kita pagi erkebaktin i rumahta sekalak-sekalak. Si kelengi Tuhan, mari sipesikap pusuhta, sibuat kerina, sisikapken kerina perlengkapen-perlengkapenta guna perdalanen, kiniulin perdalanen kebaktin PJJ-nta. Buat Alkitapta, buat buku ende-endenta, sikapken ka pe ingan kolekte persembahenta, gelah e tuhu-tuhu jadi sada kebaktin si mpermuliaken gelar Tuhan Dibata. Mari si kelengi Tuhan, guna menaken kebaktin PJJ-nta enda, sipuji Tuhan Dibata arah kitab ende-endenta nomor 213, ayat si pemena ras si peduaken kari siendeken. Sipuji, sipuji, sipujilah lebe. Sipuji gelarNa, sipuji me dage. Dibata Bapanta si Mada Kuasa e, si nasa kerina enggo itepaNa pe, la banci kita erdame. Sipuji, sipuji, sipujilah lebe. Sipuji gelarNa, sipuji me dage. AnakNa si Tonggal, em Yesus Kristus e, si tek man baNa ikelinina pe, la ola kita bene. Mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji termulia gelarNdu Bapa kami si ni Surga, i bas kerina perbahanenNdu si mehuli, si tetap mperdiateken dingen si mpekena-kena kegeluhen kami anak-anakNdu. Bujur Tuhan, bas paksa enda pe lit kami bas keadaan sehat ras mejuah-juah, meriah ukur kami, keleng ateNdu enggo mpepulung kami i tengah-tengah jabu kami enda. Maka pasu-pasu kami tetap, Tuhan. I jenda ibenaken kami kebaktin perpulungen jabu-jabu. Kam si njaga kawali kami, gelah menana nari seh pendungina kari kebaktin PJJ enda banci erdalan alu mehuli guna kemulian gelar Tuhan saja. Enda me pertoton kami, Tuhan, i babo si e kerina, alemindu kami bas salah dosa kami. Sebab enggo reh kami ertoto, erkelangken Yesus Kristus, pematang geluh kami manusia. Amin. Si kelengi Tuhan, ope denga kita megiken Kata Dibata, rikutken bahan PJJ-nta, mari sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta nomor 270, siendeken kari ayat si pemena ras si peduaken. Kristus keriahenta, meteruk ukurta. I bas senang tah susah, kecibal geluhta. Pujilah Tuhan, kataken bujur alu bulan ukur. Meder udan ras baho, petir gelap ras lenggu, tumpan ukurku labo kukataken bujur. I bas senang tah susah, kecibal geluhta. Pujilah Tuhan, kataken bujur alu bulan ukur. Si kelengi Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badianta, si jadi bahan PJJ, jadi bahan perenungenta pe i bas wari si sendah, e me tersurat i bas kitab Masmur 92 ayat 1 seh 5. Masmur 92 ayat 1 seh 5. Adi enggo sidat, mari sibacaken ras-ras kerna ogenta bas PJJ enda. Bagenda kata Dibata. Ende-enden pujin. Ende-enden pujin tupung wari Sabat. O Tuhan, seh riahna ngataken bujur man baNdu, janah rende muji Kam, o Dibata si meganjang. Meritaken keleng ateNdu erpagi-pagi dingen pertetapNdu tupung berngi. Janah engkuit gitar si 10 tinali, rikut ras gambus ras kulcapi. Sebab perbahanenNdu kap si pegedang ukurku. Erkiteken perbahanenNdu aku rende alu meriah. Seh jenda pengogen Kata Dibata. Sekali nari, mejuah-juah man banta kerina. Si kelengi Tuhan, bagi si enggo tersurat i bas buku PJJ-nta, maka tema si seh man banta i bas perjumpanta, bas kebaktin tengah-tengah jabunta sekalak-sekalak, erpalasken Masmur 92 ayat 1 seh 5, nina, "Rende meritaken keleng ate Dibata." Rende meritaken keleng ate Dibata, si berkaiten pe i bas Minggu Kantate, ntah pe i jenda ikatakenna lit ka tema kitikna, rende alu mehuli i gereja. Enda tentuna jadi sada kiniriahen ukur man banta, maka kepeken i bas kita rende, enda banci jadi sada caranta guna meritaken keleng ate Dibata si enggo sialoken i bas tengah-tengah doni enda, bage pe si enggo ialoken teman-temanta si deban. Bapa nande, senina ras turang si kelengi kami bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, ngerana kita kerna rende ntah pe nyanyian, enda unik ya, menarik. Hampir kerina jelma, bahkan secara umum, secara keseluruhan, kerina jelma suka bernyanyi, suka mendengar nyanyian. Janah lit piga-piga tokoh ngatakensa, maka ende-enden e nina, nyanyian itu bisa mempengaruhi karakter seseorang. Seseorang enda banci si ngendekensa, banci ka seseorang enda e me sekalak si megiken sora kalak rende, subuk i bas radio, bas handphone, bas televisi, bage pe bas hal-hal si debanna. Intina ate tokoh enda ndai ngatakensa, maka ende-enden e banci mempengaruhi karakter seseorang. E makana, lagu kai kin si usur sibegiken, e situhuna sitik buena mempengaruhi karakterta. Makana situhuna lanai bo situhuna jadi sada hal si ipersoalken kal ende-enden enda, apalagi kita kalak Kristen, adi siakuken kin kai nina si kataken tokoh enda ndai, maka nyanyian bisa mempengaruhi karakter seseorang. Selaku kalak Kristen, selaku warga GBKP, rikutken pernyataan enda ndai, maka kegeluhenta enggo ipengaruhi hal-hal surgawi, ipengaruhi ende-enden pujin man Dibata. Tep-tep kali kita rende lagu i bas kitab Ende-enden, tep-tep kali kita rende i bas lagu-lagu rohani i bas sumber-sumber si deban, e situhuna enggo mempengaruhi karakterta, pola pikirta, cara kita bertingkah laku. E logikana. Makana, mari, sisungkun pusuhta sekalak-sekalak, sudah sejauh mana nyanyian rohani yang kunyanyikan selama ini mempengaruhi karakterku? Entahkah aku rende, ya rende bage-bage saja. Jumpa gereja rende lagu rohani, saja mulih kari gereja nari, ya adi rohani kin geluhta, rohani me, adi lang, lang me. Enda tentuna jadi sada koreksi man banta si kelengi Tuhan, arah kebaktin PJJ-nta i bas sekalenda. Jenari terdauhen pe kita ngerana kerna Masmur 92 enda, adi siperdiateken dah kam, pasal 92 enda, enda ia lit 16 ayat. Adi banci sibagiken, enda lit ia telu bagin. Si pemena, katakenlah misalna, ayat 1 seh 5, enda isina kerna kebujuren ntah pe keleng ate Dibata. Adi siperdiateken ka pe misalna ayat 6 seh 10, enda merupaken kerna perbahanen Dibata ras hukumen man kalak perdosa. Enda i bas bagin si peduaken ayat 6 seh 10. Jenari ai bagin si peteluken, ai me si tersurat i bas ayat 11 seh 16, enda isina kerna pasu-pasu Dibata man kalak bujur ras setia nandangi perentah-perentah Dibata e sendiri. Makana menarik situhuna Masmur pasal 92 enda. Saja rikutken bahan pengogenta bas PJJ enda, kita fokus i bas bagin si pemena saja, e me ayat 1 seh 5, si isina bagi si kataken kami ndai, e me kerna kebujuren bage pe keleng ate Dibata si tetap man manusia. Makana si kelengi Tuhan, i bas Masmur 92 ayat 1 seh 5 enda, enda merupaken sebuah ajaken, ya, sebuah ajakan pengajuk dari pemasmur, e me Daud. Iajakna kita, idilona kita, guna ngataken bujur man Tuhan Dibata, i bas kerina keleng ate bage pe kebujurenNa. Maka si kelengi Tuhan, ngerana kita kerna ajakan pemasmur Daud enda ndai untuk mengucap syukur kepada Tuhan atas semua kebaikannya. Enda tentuna adi manusia ipengaruhi arah situasi ras kondisina. Adi situasinta ndai, enda pada umumna maksud kami, adi situasi ras kondisita ndai dalam keadaan baik, maka labo siakap mesera ngataken bujur ntah pe mengucap syukur kepada Tuhan. Enda pada umumna maksud kami. Tapi si kelengi Tuhan, adi situasinta ras kondisinta la ka abo i bas keadaan baik, ntah pe dalam keadaan buruk misalna, i bas erbage-bage persoalen si hadapi kita, maka labo ka sitik jelma, ya, enda la terpungkiri, nterem nge jelma si mesera kel akapsa guna ngataken bujur man Tuhan Dibata, guna mengucap syukur. Enda tentuna si kelengi Tuhan jadi sada koreksi man banta. Sebab situhuna kebujuren Dibata e la itentuken, tidak ditentukan ataupun tidak tergantung baik ntah buruk kondisi bage pe keadaan geluhta. Sebabna si kelengi Tuhan, adi sisadarilah i bas pusuhta nari, i bas keadaan si terburuk pe, i bas keadaan mesera pe, situhuna lit i je tetap kekelengen Dibata. Dingen banci nge sigejapken keleng atena e. Tapi rusur kal perbeben-perbeben si ialami kita, tambah ka keegoisen si seolah-olah menuntut keadilen Dibata, si siakap kita kin lanai lit keleng atena e man banta. Enda enggo menutupi kemampuan kita untuk merasakan kasih setia Tuhan. E maka lanai bo kita ngasup ngataken bujur. Lang situhuna kal, i bas meserangku, i bas meserandu, i bas senangta e, i je Tuhan tetap hadir, tetap hadir. Bahkan dalam keadaan duka cita pe, keleng ate Tuhan e la pernah miser arah kita, Dia tetap beserta dengan kita. Maka situhuna si kelengi Tuhan, katawari paksa pe tetaplah kita mengucap syukur, ngataken bujur man Tuhan Dibata. Sebab kai, adi nina pemasmur enda ngataken bujur alu puji-pujin, enda merupaken sada pengakun bahwa kebujuren Tuhan Dibata e tidak terhingga, tidak terbatas, tidak pernah berhenti i bas kegeluhenta sekalak-sekalak. Maka pemasmur enda pe, i bas ayat 1 seh 5, ikatakenna man banta, mehuli kal muji Tuhan. Mehuli kal muji Tuhan ras ngataken bujur man baNa, subuk suari ntah pe berngi. Mehuli kal rende muji Tuhan, ngataken bujur man Tuhan, mulai pagi-pagi wari nari seh ku berngi. Kata wari paksa pe, mehuli kal ngataken bujur man Tuhan. Mehuli kal rende mpermuliaken gelar Tuhan Dibata. Tentu enda si kelengi Tuhan jadi sada pergegeh man banta. Maka, tidak ada waktu yang tidak tepat untuk memuji Tuhan. Semua waktu tepat untuk mengucap syukur dan bernyanyi memuliakan nama Tuhan. Sebab kai si kelengi Tuhan? Ende-endenta e, pengataken bujurta e, e rehna ntah pe lahir arah pengakun kinitekenta nari kerna keleng ate Tuhan si tetap e. Adi sigejaplah keleng ate Tuhan e la pernah mobah, la pernah miser arah geluhta. Enda tentuna labo jadi hal si mesera. Enda merupaken pengakun kiniteken. Ende-enden pujin ras pengataken bujur e lahir arah pengakun kiniteken nari. Maka adi erkiniteken kita, rendelah muji Tuhan. Kataken bujur man baNa, kata wari paksa pe. Engkai maka akapndu banci enda ilakoken pemasmur? Engkai maka nina pemasmur sangat baik, mehuli kal muji Tuhan kata wari paksa pe, subuk i bas paksa senang ntah pe susah? Sebab kai? Pemasmur enda ngelakoken si enda kerina alu kacamata kiniteken. Alu kacamata kiniteken. Jadi kacamata si pakena labo kacamata kepentingan pribadi. Adi sipake kacamata kiniteken ngelakoken puji-pujin man Tuhan alu ende-endenta, terlebih ngataken bujur man baNa, tentu enda banci siidah secara menyeluruh perbahanen Dibata e. Jadi perbahanen Dibata e la sipandang ketika kita mengalami pencobaan, tapi kerinana e harus sipandang secara menyeluruh, baik ku bas geluhku, ku bas geluhndu, ku bas geluh sekelewetta, terlebih ku seisi doni enda. E maka labo lit dalanta la rende muji Tuhan, ape ka la ngataken bujur man Tuhan Dibata. Amin gia erbage-bage dampar kegeluhen si banci ialoken kita. Jenari bapa nande si kelengi kami i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, arah teks enda ipersingeti pe man banta. I ja ndai pemasmur ngataken maka mehuli kata wari paksa pe muji ras mpermuliaken Tuhan, mulai pagi-pagi seh berngi. Enda pe ertina, pujilah Tuhan, mengucap syukurlah kepada Tuhan ketika kita mengawali aktivitas, menaken dahinta e, rende muji gelar Tuhan, ertoto ngataken bujur man baNa. I bas pendungi dahin, i bas mengakhiri aktivitas e pe, puji gelar Tuhan, kataken bujur man baNa, arah pertotonta, arah ende-endenta pe. Sebab e si ngena ate Tuhan, em si atena ilakoken kita i bas kegeluhenta sekalak-sekalak. Bahkan terdauhen pe si kelengi Tuhan. Pemasmur Daud ngatakenca i jenda ndai, i bas ayat 4, "Janah engkuit gitar si 10 tinali rikut ras gambus ras kulcapi." Pemasmur Daud enda ngajuk kita pake alat-alat musik guna muji ras mpermuliaken gelar Tuhan Dibata. Maka mari si kelengi Tuhan, seni musik si lit i bas dirinta, apakah e melalui nyanyian, apakah e melalui memakai alat musik, pake e guna mpermuliaken gelar Tuhan. E maka adi lit kam si kelengi kami bas gelar Tuhan, lit seni musikndu, beluh kam ergitar, beluh erkeyboard, beluh rende, ula buni-buniken e, ula mela-mela. Guna ncidahkenca mpermuliaken gelar Tuhan. Terlebih la ka banci jual mahal. Enda pe lit kasus-kasus tertentu e. E la banci man tami-tamin adi enggo sieteh lit bas kita bakat seni. Persembahkan itu semua untuk kemuliaan nama Tuhan. Sebab bas Tuhan nari rehna. Janah penting pe si kelengi Tuhan. Kerina alat-alat musik si pake e, labo untuk memuasken dirinta i bas rende ya. Enda rusur jadi persoalen e. Adi lambatkenca musikna, tempa la sor kita ngendekenca, e lang. Alat-alat musik subuk i bas tempo rendah, tempo sedang, tempo tinggi, tempo cepat. E kerina nampati kita guna kemuliaan, mempermuliaken gelar Tuhan, bukan untuk memuaskan kepentingan diriku, bukan memuaskan kepentinganndu secara pribadi. Jadi kerinana e guna kemuliaan gelar Tuhan Dibata. Jenari si kelengi kami bas gelar Tuhan Yesus Kristus, ate kami pe mpersingeti mulihi. Mari, jadilah kita jadi penyembah, ya, bukan hanya sekedar penyanyi saja, bukan sekedar song leader saja, bukan sekedar pemandu lagu saja. Tuhan tidak mau yang seperti itu. Sebab kai? Dibata la nggit adi umatna sekedar bernyanyi, tapi tidak ada ketaatan. E maka beda nge penyembah ras penyanyi. Beda pemandu lagu ras penyembah. Adi penyembah ia, rende ia mpermuliaken gelar Tuhan, ende-endenna e mbabai ia ku bas ketaatenna. Gelah ula percuma, ende-endenku kari lagu rohani, tapi perbahanenku la rohani. E maka, Dibata la ngena atena si bagenda rupana. Jadilah kita penyembah, bukan sekedar penyanyi saja. Adi sekedar penyanyi saja, ise pe beluh. Tapi jadilah penyanyi, jadilah penyembah yang punya ketaatan kepada Tuhan. Jenari si kelengi Tuhan, ende-enden rohani, ende-enden pujin si meritaken keleng ate Dibata e pe, enda seharusna mbanci erbahanca kita membuka diri. Membuka diri, mengintrospeksi diri. Misalna, rende kita lagu "Manusia enggo erdosa" nin. Ende-endena ndai mbuka pusuhku, kukoreksi diringku, jenari banci aku ipelimbarui Tuhan, nggit aku diperbaiki oleh Tuhan. Gelah ula kari ende-endenku e, ende-enden, apa, kai gelarna, pengakun dosa, tapi aku tidak mau dikoreksi, aku tidak mau memperbaiki diri, aku tidak mau dipelimbarui oleh Tuhan. Salah. Percuma. Rendelah muji Tuhan, sebab ende-enden si reh bas pusuh nari, si lahir arah kiniteken nari, enda banci membantu jemaat mengintrospeksi diri, nggit ngaku salah. Maka dah kam, adi sihayati arah pusuhta nari ende-enden e, megogo ateta, singet kerina salahta. E langkai maka ende-enden bas losah, bas jamburah, tutuskenca ate si rende, kita pe terhipnotis, megogo ateta megiken ende-enden, erkiteken kai? Bas pusuhta nari si begiken, si endeken lagu e. Enda lagu rohani la siban bage, la sihayati arah pusuhta nari, la siinget Tuhan Dibata. Mari si kelengi Tuhan, masih ada waktu untuk memperbaiki diri. Jenari si kelengi Tuhan, i bas kita rende meritaken keleng ate Dibata pe, enda merupaken sada kekuatan gelah kita mampu berdiakoni, bersosial. Tep-tep kali kita rende meritaken keleng ate Dibata arah lagu puji-pujinta, enda membuat kita menjadi semangat, membuat kita menjadi kuat, bahkan meningkatkan rasa kepedulian kita, terlebih i tengah-tengah kesusahen bas paksa genduari enda. Maka meriah ukurta, tep-tep kali kita rende, kita dikuatkan untuk membantu orang lain. Maka si kelengi Tuhan, singkatna, rende meritaken keleng ate Dibata, enda ertina lit i je introspeksi diri, lit ketaaten, nggit nampati, nggit mpeteruk bana. Lah kam la mesera me bage? Tep-tep kali kita rende, lit je ketaaten, mau mengintrospeksi diri, mau berubah, mau diubahkan dan diperbaiki oleh Tuhan. Terlebih kita dikuatkan guna nampati jelma si deban. Maka si kelengi Tuhan, secara khusus enda man banta pe, jadilah kita penyembah, ya. Terlebih kita ngawan ni perpulungen GBKP Runggun Kandis di mana pun, jadilah kita penyembah yang menyanyikan lagu untuk kemuliaan nama Tuhan. Si terakhir si kelengi Tuhan, ndai lit iperdiateken kami tema kecilna, rende alu mehuli i gereja. Rende alu mehuli i gereja, lit piga-piga hal si harus siperdiateken. Misalna, adi tugasta selaku song leader, ntah pemusik, ntah operator sound system, enda harus dipersiapken jauh-jauh hari. Dalam arti lit latihen. Bage pe selaku umat, persiapken i rumah nari, ertoto kita, gelah puji-pujinta mpermuliaken gelar Tuhan, maba kemalemen ate pe man banta. Bas PJJ, bas PA-PA kategorial pe, persiapken. Ope denga berkat dah kam ku PJJ tah ku PA pagi, ku nila nai lit korona enda misalna, pengurus PJJ tah pengurus kategorial, enggo inenna. Bage pe serayan Tuhan, bagi kami pe, termasuk rikut ras pertua ras diaken, enggo ibuka kami, enggo sibuka buku PJJ, enda kai nge sekalenda temana, kai nge sasarenna, jenari enggo ka mehuli pe ban GBKP enda dah kam, enggo sikap kerina banna usulen lagu. Usulen lagu e siperdiateken, enda tah kami nge tah lang, tah perlu nge man pelajaren, pelajari rumah nari. Jadi, kerina kari nyambung ia, banci maba kemalemen ate pe man banta kerina. Erkiteken lit i jenda ndai kata i gereja, rende alu mehuli i gereja. Gundari la kita banci ku gerejanta, la kita banci pulung i gedung gerejanta GBKP Runggun Kandis. Apakah rumah kita itu tidak gereja? Apakah dirinta enda la gereja? Ai pe gereja si kelengi Tuhan. Sebab kinitekenta ngatakensa, min gia kita la banci beribadah secara bersama-sama i bas gedung gereja GBKP Runggun Kandis, ingan kami merekam enda, i rumahta, i rumahku ras i rumahndu, Tuhan sedang mempersiapkan warga GBKP, warga GBKP Runggun Kandis menjadi penyembah yang setia. E maka la lit si metahat si kelengi Tuhan, jabungku ras jabundu, jabunta kerina jadi penyembah si rende mpermuliaken gelar Tuhan Dibata. Maka semangat kita ya, tetap rende mpermuliaken gelar Tuhan. Kita yakin dan percaya, ende-enden, rende meritaken keleng ate Dibata, e jadi sada kesaksinta guna mpegegehi dirinta, bahkan mpegegehi teman si lit i sekelewetta. Terpuji termulia gelar Tuhan si kelengi Tuhan. I bas kerina perbahanenNa si mehuli man banta. Mari siberitaken si e kerina. Bujur, endam kata Dibata si banci sehken kami man banta kerinana. Mari si kelengi Tuhan, guna ngaloi kata enda ndai, sikataken bujur man Tuhan Dibata, sekaligus pe enda jadi ende-endenta, guna nehken kolekte persembahenta. Rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 86. Enda kari siendeken ayat 1 ras 2. Tuhan Yesus si permakan aku biri-birina, Yesus si ndemi pusuhku, kuikutken Ia nge. Kuikutken Ia nge, kuikutken Ia nge. Yesus si ndemi pusuhku, kuikutken Ia nge. Jumpa gia kebiaren, Tuhan si kawalku pe, tetap Ia nge temanku, kuikutken Ia nge. Kuikutken Ia nge, kuikutken Ia nge. Tetap Ia nge temanku, kuikutken Ia nge. Si kelengi Tuhan, bengket kita ku bas pertoton persembahen ras syafaatta. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu Bapa si ni Surga, tangkas kal dingen tergejap i bas geluh kami sekalak-sekalak, maka Kam Dibata la erngadi-ngadi mperdiateken kegeluhen kami, anak-anakNdu. Bujur Tuhan, kebaktin PJJ enda pe enggo banci erdalan alu mehuli. Termulia gelarNdu arah kebaktin si enggo ilakoken kami i tengah-tengah jabu enda. Bapa si ni Surga, pasu-pasuNdu pe persembahen si enggo ipepulung kami, jadilah enda bagi si ngena ate Tuhan, ipakeken pe guna pelayanen i tengah-tengah peken anggurNdu. Ertoto kami, Tuhan, nandangi kami kerina si pulung bas paksa enda. Tuhan si masu-masu kami, subuk Moria, Mamre, anak-anak Permata, rikut ras anak-anak KKR, terlebih kekelengen kami si enggo Zaitun. Tuhan si mereken panjang umur ras kesehaten, Tuhan si mereken penampat, kune lit ngawan ni perpulungenNdu si ngenanami perbeben, Tuhan. Kam si mpepalem sakit pinakit nandangi ngawan ni perpulungen si lit i bas keadaan kurang sehat pe, gelah kami kerina rende ersurak ngataken bujur i bas kerina kiniulin si tetap ialoken kami si rehna bas Tuhan nari. Ertoto kami, Tuhan, nandangi gerejaNdu, GBKP, i belang-belang doni enda, terlebih GBKP Runggun Kandis. Tuhan si masu-masu gerejaNdu, Kam si ngajari kami gelah tetap engkelengi gerejaNdu, Tuhan. Kam ngajari kami gelah kami pe sadar maka kami enda pe gereja si ikelengiNdu kap, Tuhan. Gelah alu bage paguh kiniteken kami, tetap kami meritaken keleng ateNdu arah puji-pujin si iendeken kami katawari paksa pe. Pasu-pasu kerina serayanNdu, Tuhan. Subuk pandita, pertua diaken, kerina pertua diaken si enggo emeritus, bahkan kekelengen kami pandita si enggo pensiun pe, rikut ras calon pandita bage pe detaser, i ja pa pe ia kerina melayani, Tuhan. Tuhan si masu-masu kami kerina, Kam si erbahanca kami ersada arih, guna mpermuliaken gelar Tuhan i bas situasi pandemi korona enda. Gelah la kami sipanjang punjuten, tapi siajar-ajaren kami, Tuhan, guna ngelakoken si mehuli, terlebih ngepkep kerina ngawan ni perpulungen. La lupa pe kami ertoto kerna pengurus PJJ, pengurus kerina kategorial, kategorial Zaitun, Mamre, Moria, kategorial Permata, bage pe kerna kepengurusen KKR rikut ras pelayan KKR pe. Tuhan si masu-masusa kerina, gelahna Tuhan, kami pe mpeturuk diri kami i adep-adepenNdu guna mpermuliaken gelar Tuhan saja. Ertoto pe kami, Tuhan, secara khusus kerna panitia pembangunen jambur GBKP Runggun Kandis enda. JagaNdu semangatna, Tuhan, Kam si mperdiateken jabuna pe, Tuhan tetap si mereken kecukupen pe man bana. Bahkan kerina ngawan ni perpulungen si enggo nggit mereken penampat kerna pembangunen guna pembangunen jambur GBKP Runggun Kandis enda pe. Terpuji termulia gelarNdu i bas kerina kebujurenna, Tuhan. Kam si ersemulih man bana. Kam tetap ngajari ia gelah ia pe ngandalken Tuhan i bas kerina usaha bage pe pendahin si ilakokenna. Ertoto pe kami, Bapa, secara khusus nandangi kekelengen kami, Nora Pandita, e mekap pandita kami si melayani i bas Runggun Kandis enda. Si lanai ndekahsa, Tuhan, si rikutken jadwal medis tanggal 6 enda, ia menjalani operasi i bas ia enggo natang tuah bas pemasu-masuNdu. Tuhan, pasu-pasuNdu Nora Pandita kami enda, Kam si menguatken kondisi fisikna, Kam si ncikep paguh kinitekenna pe, gelah kerinana enda banci idalanina alu sukacita, alu dem ketaaten ras tuhu-tuhu ia lanai mbiar i bas menjalani operasi enda. Anak si lit i bas bertinna pe, Tuhan, Kam si masu-masusa, sehat ras mejuah-juah ia i bas reh ia ku doni enda. Kerina prosesna, Tuhan, kerina biayana pe, sampatiNdu keluarga pandita enda guna ngelitkensa, bahkan pihak-pihak medis si nampati Nora enda i bas proses persalinenna pe, iendesken kami man Tuhan, gelah ia pe banci bekerja, banci melayani alu maksimal. Enda me pertoton kami, Tuhan, melala kal situhuna si arus ipindo kami man baNdu. Tapi tek kami, Kam Tuhan meteh kerina kai si iperluken kami. AlemiNdu kami bas salah dosa kami, Tuhan, gelah katawari paksa pe metunggung kami igelari anak-anakNdu. Sehken kami toto enda, Bapa, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, pematang geluh kami manusia, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Seh jenda kebaktinta si kelengi Tuhan, ikataken kami bujur man banta, tetap kita semangat, tetap kita beribadah man Tuhan. Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina. Bujur.